Ҫак кунсенче йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Афган вӑрҫин паттӑрне Рудольф Петрова халалласа ҫулленех ӑмӑрту иртет. Кун пирки вӑрмарсем ӳкернӗ сюжетра. Афган вӑрҫине Вӑрмар районӗнчен 11 каччӑ хутшӑннӑ, вуннӑшӗ каялла тӑван килне таврӑннӑ. Пӗр Рудольф Петров вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ. Ҫарти хастарлӑхпа паттӑрлӑхшӑн каччӑ Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне тивӗҫнӗ. Халӗ ӑна асӑнса, сума суса ҫулсерен йӗлтӗрпе ярӑнас енӗпе ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Ҫак мероприятине эпир кӑҫал 12-мӗш ҫул ирттеретпӗр. Мероприяти 2005 ҫулта пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Ҫак мероприяти йӗркелекенӗ ӗнтӗ вӑл Рудольф Петровпа пӗр класра вӗреннӗ, пӗр парта хушшинче ларнӑ Владислав Клементьевич Романов пулчӗ. Рудольф Петров та йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑлланӑ. Студент вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухнӑ. Ҫавӑнпа паллӑ йӗлтӗрҫӗсем те ун ятне ҫӳллӗ шая хурса яланах Вӑрмар районӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Рудольф Петрова эпир яланах асра тытатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн шкулта вырӑс чӗлхипе тата литературӑна вӗрентекен Вера Петровна ун ҫинчен сӑвӑ йӗркелесе ҫырнӑ. Ҫав сӑвва эпир хамӑр шкул стенди ҫине вырнаҫтартӑмӑр. Ҫавӑн пекех Рудольф Петров ҫинчен пирӗн музейра тӗрлӗ материалсем выртаҫҫӗ. Ҫак материалсенче унта пирӗн тав хучӗсем, ашшӗ-амӑшӗ патне ҫырнӑ ҫыру. Ҫак ӑмӑрту вара паянхи ҫамрӑксене ентешӗн паттӑрлӑхӗ пирки аса илтернипе танах ун пек хӑюллӑ пулма, спортпа туслашма хистессе шанаҫҫӗ.